Mukbang na ta guys sa ato ang tambal nga wing beans. Yan dahang yung bunga diri ang garbanzos guys oh. Oh, dahang kay bunga nga tong wing beans. So mao yun itong tambal guys. So dugay-dugay jud ang ato ang pilanat guys nga dala-dala no. So murag tungod pud aning pagkaon og wing beans guys, murag nakatabang jud. Murag usa gid ang nakatabang jud sa kuha. Tungod kay ang wing beans taas kayo og vitamin C. Lami kayo ang guys, lawoy nga utan nga naunay wing beans. Bakan day bulad nga pinikas no.